Gihapon nato kung pila ka buok ang ma-memorize ni nanot nga verse. 1 John 4:8, God is love. Genesis 6:8, But no upon this is eyes of the Lord. Genesis 1:1, In the beginning, God created in the heaven and the earth. Jeremiah 1:5, Sa wala pagkanatao, gipili ko na ikaw. John 11:35, Jesus wept. Joshua 1:8, Ayaw gayud kalinti ang pasahon sa balaod. Kinahanglan tunaan mo kini adlaw gabi. Ug pag kinabuhi sumala sa tanan na isulat nini. Ug bubuswagon ka. Joshua 1:9, Have I not commanded you to be strong and be courageous, not be afraid, not be dismayed, for I am your God, I will be with you wherever you go. Revelations 20:15, At talang tao nga walay ngalan sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa ninang nga kalayo. Philippians 4:4, Rejoice in the Lord always. Santiago 1:26, Kung may nagtuo nga siya religyoso, apan wala nagpugong sa dila, walay kapuslanan ang iyang tinuan, o naglimbong siya sa iyang kagalingon. Genesis 28:15, Giman-i nga ako nag-uban kanimo, panalipdan ko ikaw sa asa ka paingon. Og dadon ko ikaw pagbalik ni ningita. Dili ko ikaw biyaan, hantod nga matuman ang isaad ko kanimo. Roma 2:11, Ang Diyos walay pinalabi. Nahum 1:7, God is good. Mateo 11:28, Duol kamo kanako. Kamong tanan nga gikapuyan. O gibugatan sa inyong gipasan. O papawalayan ko kamo. Buhat 2:21. Ang sampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Wow! Naa siya na memorize na 15 ka buok verse. Yay!